La Angtong Ingti pu abang ke, lake Hemprek kehang binong amonit lo. Ne nangchoningrilo, lasi nangli abang ke non Hemprek kehang abang ke ington longlelo, nangkai si titi tiki. Jongsi nang Hemprek, maphan lo Hemprek kehang ington longlelo. Hemprek jongsi nangpalonglok. Hemprek jongsi nangpalonglok pulo tangte isi Karbi Anglong abang ke nangphan ke Arnam asonsi monit atum ke nangpalonpo. Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Kardom kadokave jirpo jirpi do-an aphanta. Pini kethanji alam abang lason henlo. Longki Teron alangli inut Hemprek alam kamatha arsikpik lapen Hemprek longvek nangji pu kaiketa alangli kamatha. Lasi alangli sar Angtong Ingti Kathar aphan choningri padopon, Hemprek longvek nangji mate Hemprek kehang ingtonderi pusi alangliphan pachinipon. Lasi non kecheng pen kejut video le lang nang. Lasi nang Hemprek kehang pen kechepaduklo. Nang jer janglo, hen janglo, ten janglo, nang hem nang ri chi-unlo, ajanlo, nang kirti kedodun. Monit atum nangchineklo. La Arnam nangchinek kalilo. Sitame nang abang ke Hemprek longle tik abang ke laso akam abang ke nang iri nangnelo. La Hemprek longloklo pulo tangte, si nangphan monit rat atum nangphan nangchoarkompo. Oh, alanglo. Ahoklo, la Angtong Ingti pu abang ke, lake Hemprek kehang binong amonit lo, lake rat itum aphan ta kachinghon, itum aphan cholongle, cholongle, kesung keboi ta kerapji abang, isi Arnam, mane monit asonsi nang nangmantanglo apot. Rat atum laphan kekroi nangpo pu, alangphan hiri rat atum kroipo. Tar mane Hemprek abang kehang ington longlelo. Iri longlelo. Lapen ingtonkoklo pute Karbi Anglong arat atum abang ke aning oiroipo. Aning oiroipo. Nang ta nangning oiji mo ye, lale ingtonkoklo pute. Oipo. Oipo. Hemprek longle tik netum sangse. Hemprek pulo tangte netum piloma, netum adet. Army tangho, police tangho, commando tangho, minister tangho, EM tangho, CM tangho. Mane bang aso ason, bang adet ason ason nang saksi. Nani Nagaland tangho, Assam tangho, pu ason nang saksi. Netum ta choklem pensi, netum ta ansi government. Si Karbi Anglong a government, Karbi Anglong amonit. Pu netum aphan nangpupo. Piloma non ke ason thakthaksi Nagaland. Non ason Assam. Manipur. Mizoram. Nagaland kopisi plang arlo ma. Assam kopisi dak Karbi Anglong vang pen bepar nangchoklemsi dak nangpachithu nangpachithat arlo ma. Lake Karbi atum okora apotlo. Ne nangchoningrilo, lasi nangli abang ke non Hemprek kehang abang ke ington longlelo, nangkai si titi tiki. An jongsi nang Hemprek, maphan lo Hemprek kehang ington longlelo. Hemprek jongsi nangpalonglok. Hemprek jongsi nangpalonglok pulo tangte isi Karbi Anglong abang ke nangphan ke Arnam asonsi monit atum ke nangpalonpo. Nangphan abang ke nangchoropo. Nangphan abang ke nangnongdopo. Mo, pirthe do, ajat do, nok sitame. Nangphan abang atum ke nangchordomripo. Bang aphan abang ke lake chi, bang ason ra chongthudunri. Hemprek vanpo pu masi vanvedet. Hemprek hangji pu masi hanghedet. Hemprek si ne vang, la election nanglelo, tangte, hem dek vanpo pupo nangpachung soi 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 po. Avedet. Lason abang klem. Nangson abang ke nangne. Lason abang nangne, lasi non abang ke nang ke isivet mathavet noi. Hemprek vandet lo. Lo tangte na. Monit Arnam lo. Arnam lo. Inut Arnam lo yo. Arnam lo, Arnam ke lo. Choro lo Longki dei.